Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы фӕсивӕд ахуыр кӕнынц дыууӕ хайады хӕринаггӕнӕг кондитерыл ӕмӕ амайӕгыл. Ацы аз техникуммӕ бафтыдтой Беслӕны стӕм профессионалон училище. Ахуырадмӕ бацӕуыны къамис кусын райдыдта дыууынӕм июны. Гӕххӕттытӕ бадӕттын уыдзӕн фынддӕсӕм августмӕ. Дарддӕр скъолайы ахуыр кӕнын ӕви астӕуккаг ахуырад райсын? Хъуызилты Милена фарӕстӕм къласы фӕстӕ равзӕрста хӕринаггӕнӕджы дӕсныйад. Фӕсмон нӕ кӕны. Ахуырмӕ бацыд Беслӕны техникуммӕ. Ацы аз йӕ амынддзинадмӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрбацыд йе фсымӕр дӕр. Йӕхи фӕлвардзӕн аразӕджы дӕсныйады. Ме фсымӕр дӕр бакодтон, куыд мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ ам фӕзисмӕ ӕрбакодтон амайӕг факультетмӕ, цӕмӕй ӕнхъӕлын, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн ам ахуыр кӕнын. Сӕйраг та уый, ӕмӕ 2002 фыццӕгӕм азы рауагъдонтӕ райстой базарадон-экономикон техникумы диплом. 2008 азы Беслӕны ӕстӕм училище республикӕйы хицауады бардзырдмӕ гӕсгӕ баиу кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумимӕ. Дӕсныдзинад чи райса йӕхимӕ ӕмӕ йыл цы ахуырадыл чи рлӕууа, уыдонӕн саразын куысты бынӕттӕ, хорз ахуыры уавӕртӕ. Ис нын ахӕм уавӕртӕ абон ныхасгонд ӕмӕ йӕм цы кӕстӕр фӕуа, уыдонӕн ӕнӕрлӕугӕйӕ уӕллаг ахуырмӕ бацӕуыны бар уа, дарддӕр сын стыр куыстуаты хицӕуттимӕ, амалхъом адӕмимӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ дыккӕгӕм курсы кӕрон сӕ бон кусын уа ӕмӕ сӕ куыстмӕ сӕ ахуыр ам иугонд цӕуа. Сывӕллон цӕмӕй раст фӕндагыл ацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы ныййарӕджы ӕххуыс дӕр. Мырыкаты Фатимӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ лӕппуйы рагӕй фӕндыд ацы техникуммӕ. Бинонтӕ цӕрынц Зилгӕйы. Ӕхсызгон сын уыд, куы йӕ базыдтой, ныр лӕппуйы кӕй нӕ хъӕудзӕн ӕрвылбон Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын. Амайӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл ӕй сахуыр кӕндзысты Беслӕны. Йӕ размӕ рацыдтӕн, йӕхӕдӕг ӕй равзӕрста, йӕхӕдӕг ӕй йӕ фӕндаг йӕхӕдӕг аразы. Ахуырмӕ бацӕуынӕн хъӕуы ныффыссын курдиат ӕмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрбахӕссын къамисмӕ. Дӕсныйады равзарӕн та ис дыууӕ хайадӕй – хӕринаггӕнӕг кондитер ӕмӕ амайӕг. Ацы аз алы къабазы дӕр уыдзӕн фӕйнӕ 25 лӕвар бынаты. Ардӕм цӕмӕй ӕрбацӕуай ахуыр кӕнынмӕ, уый тыххӕй бирӕ документтӕ нӕ хъӕуы. Паспорт, йӕ къопи, аттестат ӕмӕ йӕ къопи, йӕхӕдӕг дӕр йӕ къопи, къамтӕ, медицинский справка. Суинаг хӕринаггӕнджытӕ ӕмӕ амайджытӕ ахуыр кӕндзысты фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Уый тыххӕй дзы ис хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ дӕр. Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ студенттӕн лӕвар цӕттӕ кӕндзысты хӕринаг. Ис дзы ӕмдзӕрӕн агъуыст райсыны фадат дӕр. Ацы аз цы фӕсивӕд ӕрбацӕудзысты, уыдонӕн та сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ бон уыдзӕн райсын шофыры бардӕттӕг гӕххӕтт. Дӕсныдзинадӕй уӕлдай ма бирӕ фӕзилӕнтӕ ис царды ӕмӕ, зӕгъӕм, машинӕйыл цӕуын, хӕдтулгӕйыл архайын ӕмӕ уымӕн дӕр ам гӕххӕтт куыд райсой ӕмӕ ноджы фӕрӕзджындӕрӕй царды уавӕртӕм куыд ацӕуой, уыдӕттыл архайӕм ӕмӕ нӕ уырны, нӕ хъуыддагӕй бирӕ бӕркад кӕй рацӕудзӕнис, уый. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникум у Цӕгат Кавказы егъаудӕр ӕмӕ рагондӕр техникумтӕй иу. Йӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1905 фыццӕгӕм азы. Ахуыр дзы кӕны иу мин адӕймагӕй фылдӕр. Ис дзы хӕрзиуджытӕ хорз ӕмӕ иттӕг хорз чи ахуыр кӕны, уыдонӕн. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.